All right, Pamaquero, Ander, good morning. Jonathan, too. Okay. Right, let us continue with the irregular verbs. We got two more sets, and then we will work out on exercise, some exercise. Okay, so we have go to two more tips and then we have the last one. So, tenemos en presente, verbo irregular, arise, drive, rise, write, strive, and write. Estos seis verbos, la vocal la vamos a cambiar a una O para el pasado. ¿Y ven? Arise, arose. So, ¿qué hacemos? La vocal I la vamos a cambiar por una O para ponerlo en pasado. Y para pasado participio, en todos estos verbos vamos a aumentar la N al final, en todos los verbos presentes, para convertirlo en pasado participio. ¿Ok? Excepto que tenemos write, vamos a aumentar, aparte de la N al final, una T, strive, written, una D. ¿Ok? En forget, forgotten, una T extra, so ahí hay que tener mucho cuidado, tienen que tener cuidado, ¿ok? Siempre tratar de seguir un patrón. Ya tenemos. Recuerden, para pasado participio, vamos a aumentar una N al final. A todas estas aumentamos una N al final, excepto por write, que aumentamos una extra T. Forgotten y forbidden, una D. ¿Okay? Todo esto es para que sea un poco más fácil para ustedes trabajar con los verbos irregulares. Ok, eso tenemos. Vamos a trabajar de presente a pasado, pues ya sabemos que pasado participio simplemente tenemos que aumentar una N al final del verbo irregular en presente. Okay. So tenemos arise, drive, rise, write, strike, and write. La vocal I la vamos a cambiar por una O para el pasado. Mistake, shake, take, and undertake. La AKE la vamos a cambiar por WOK. ¿Ve? AKE, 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 AKE. Vamos a cambiar por WOK. Mistake, mistook. Shake, shook. Take, took. Undertake, undertook. Got it? Okay.
awake and break. Okay. Awake is a walk, break, rock. Choose, quitamos una O. Recuerden que ya habíamos visto que cuando presente, en presente, un verbo irregular contiene dos vocales idénticas. Para cambiar al pasado, retiramos una. Choose, choose, chose. Choose, chose. Forget, forgot. La E cambiamos por una O. Forget, forgot. Steal, stole. Steal, stole. Wake, walk. Wake, walk. Y en las últimas cuatro tenemos see, saw, es la que cambia la C, la doble E por AW completamente. See, saw. Give, forgive, and forbid. La vocal I la vamos a cambiar por una A. Ya tenemos see, give, forgive, forbid. Saw, gave, forgave, and forbade. So, estos son los verbos irregulares. Del presente al pasado y pasado participio. So, repito, la I la cambiamos por una O en los seis primeros. El ache la cambiamos por un uk. Mistake, mistook, shake, shook, take, took, undertake, undertook. Awake, break, choose. Awake and break, cambiamos la vocal, las vocales por una O. Choose, retiramos una O. Forget, forgot. Still wake, stall, walk. La vocal la cambiamos por una O. Y en la última, see and saw, esa cambia completamente, doble E por la AW. Give, forgive, and forbid, la cambiamos la vocal por una A. Y pasado participio, todas llevan una N al final. Y tener cuidado con forgot, lleva una extra T. Student lleva una extra D y written lleva una extra T. All right, so vamos a trabajar column by column, okay? Columna por columna. La primera, arise, drive, rise, write, strive, write, mistake, take, take, under, undertake, awake, break, choose, forget, steal, wake. See, give, forgive, and forbid. Pomaquero. First column only, por la primera columna nada más. Arise, drive, rise, write, street, write, strive. Mistake, shake, take, undertake, awake, break,
choose, forget, steal, wake, see, give, forgive, forbid. Ok, pomaquero, esta palabrita de aquí. Let's try. It's fine. Ok, muy bien. Good. Under. Under. Go ahead. Yes. Mande. La primera columna. Eyes, then, three, bright, screen, five, midday, take, that day, awake, break, sure, forget, stay, wake. Siga, la de abajo. Give, forgive, forbid. Ok, Ander, esta palabrita de aquí, repitamos, ¿cómo se dice? La Rise. tercera. Rise. Ok. Jonathan. Rise, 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 rise. Mistake, take, on the take, away, bear, sure. Forget, stare, wake, see, give, forgive, forget. Matías. Matías, bravo. Aries. Arise. Rise, reap, write, write, read, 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 mistake, sack, tack, undertack, awak, break, choose, port, stealth, walk, sit, give, forgive, forbid. Matías, vamos a repetir las cuatro, estas cinco de aquí. ¿Cómo dice aquí? Rise. No, arise. Arise. ¿A qué sigue? Rip. No, drive. Drive. ¿La que sigue? Rise. Ok, la que sigue. Right. Y esta de aquí. Strike. Y la última, esta de aquí. Right. Ok, very good, Matías. Recuerde, esta ahí la pronunciamos como se pronuncia en inglés. I. Arise, drive, rise, right, strike, and ride. Muy bien. Ok. Vamos para el pasado. Arose. La O la pronunciamos como se pronuncia en inglés. O. Arose. Row. Rose. Wrote. Strode. Rode. Mistook. Shook. Took. Undertook. Awoke. Broke. Chose. Forgot. Stole. Walk. Saw. Gay, forgave, forbade. So, gay, forgave, forbade. Again, arose, draw, rose, wrought, strode, rode, mistook, shook, took, undertook, awoke, rock, chose, forgot, stole, walk, saw, gave, forbade. Pomaquero. Arose, drove, rose,
Round, strong, and row, mistook, shook, took, undertook, awoke, and broke, choked, forgot, and stole, walk, saw, gave, forgave, forbade. Very good. Muy bien. ¿Ander? ¿Ander? Simplemente corta. Ok. La segunda columna, second column. Bros, drop, bros, brought, strut, trot, mistook, shook, took, undertook, awoke, broke, chore, forgot, stood, walk, saw, gave, grab, gave, forgave, forbade. Good. All right. Jonathan. Arroz, draw, rose, draw, stone, roll, stop, shock, top, undertow, awoke, broke, chose, forgot, stole, walk, saw, gay, forgay, y forbade. Good. Matías. Rose, grove, rose, grot, strut, rot, mishoot, sock, talk, undertone, awoke, broke, choke, borked, stole, gawk, saw, go, borked, y forgot. Okay, la Ma Matías, las últimas cuatro otra vez, esta de aquí. So, Ajá, la que sigue. Rob No, Gabe. Gabe Siga. Borge For Gabe. Forgay ¿Y la última? Forbate. Good. Ok, vamos a la última columna, the third one, pasado participio. Ok, asegúrense en esto siempre que ustedes tengan la EN al final, siempre hay que pronunciar. Esa N tiene que sonar, ok. Y cualquier palabra que ustedes vean, verbo irregular que contenga la N al final, tiene que sonar. La I que tenemos aquí. La vocal I la vamos a pronunciar como una I en español. ¿Ok? Arisen. Arisen. ¿Ok? Vamos a leer tal como está, como si estuviera como en estilo español. Arisen. Driven. Risen. Ridden. Striden. Ridden. Mistaken, shaken, taken, undertaken, awoken, broken, chosen, forgotten, stolen, woken, seen, given, forgiven, forbidden. Again, lo vamos a leer como si estuviera estilo español, ¿ok? Arisen, driven, risen, ridden, striden, ridden, mistaken, shaken, taken, undertaken, awoken, broken, chosen, forgotten. Stolen, woken, seen, given, forgiven,
forbidden. Fácil. So vamos a pronunciar el past participle, ¿okay? ¿Cómo quiero? Reason, driven, reason, written, strident, written, mistaken, shaken, and taken, undertaken, awoken, broken, chosen, forgotten, stolen, woken, seen, given, forgiven, forbidden. Very good. Under. Aisen, driven, reason, written, driving, driving. No, no, no. Under, under. Yes. No. Léame como si la I se pronuncia como I en español. So, léalo como si estuviera leyendo estilo español. Aisen, driven, reason, Yes. written, strident. Reading, meeting, talking, checking, talking, undertaking, awoken, broken, chosen, forgotten, stolen, walking, saying, given, forgiven, for living. Forbidden. Okay. All right, Ander. Jonathan. Reason, written, mistaken, shaken, taken, undertaken, awoken, broken, chosen, forgotten, stolen, broken, seen, given, forgiven. Por vida. Yes. Matías. Reason, reading, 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 and the reading, Okay. talking, under taking, awoken, broken. Token, Borget, stolen, forken, sin, given, forgiven, for with. Forbidden. Okay. Okay, con esto terminamos esta sección de verbos irregulares. Okay, no se recuerden, no se olviden los tips para que les sea más fácil trabajar con ellos. Vamos a los siguientes, vamos a los últimos. Vamos para el último set de estos verbos irregulares. So, en presente tenemos bring, buy, seek, think, catch, teach, say, pay, and lay. Pueden notar que el pasado y pasado participio son iguales. ¿Ok? So vamos a trabajar del presente al pasado
ya que el pasado participio es igual que el pasado. Ya tenemos bring, brought. La ing la vamos a cambiar por ought. Bring, brought. By. La UY vamos a cambiar por OUGHT. Sick, sought. Igualmente. Las dos E y la K la vamos a cambiar por OUGHT. OUGHT. Think, ink, cambiamos por HOUGHT. Thought. Think, thought. Catch and teach. Vamos a cambiar por AUGHT estas dos. Say, pay y lay. La Y la vamos a cambiar por ID. Say, pay, lay, Y, vamos a cambiarla por un ID, ID. All right, again, bring, buy, seek, think, catch, and teach. Si les es más fácil, van a dejar la consonante, la primera consonante, aquí la TH, la primera consonante con la T, y van a poner la OUGHT. Bring, brought, dejan la BR, primera consonante, BR, y aumentan la OUGHT. Buy, bought, seek, sought, think, thought, catch, caught, teach, taught, say, said, pay, paid, lay, laid. Okay. Vamos a ver. ¿Cómo quiero? First and second column. Las dos. Primera y segunda. Bring, brought, by, back. Sí, tag, tin, tag, tag, catch, tag, teach, tag, say, pay, pay, lay, late. Okay. Under, igualmente. Bring, boy, a bring, bro, boy, bro. Take, no, think, so, pass, sorry, edge, no, side, side, high, five, play, light, play. Jonathan? Bring, brought, by, both, see, so, sing, so, catch, out, teach, talk, say, pay, pay, lay, lay. Okay, Matías. Bring, brought, boot, boy, sex, so, change, tone, cut, got, set, talk,
paint, paint, late, late. Okay, Matías, esta palabrita de aquí otra vez. Roy. Buy. Bye. Buy, comprar. Buy, Bye. bought. Bye. Buy, bought. Yes. Okay. Escuchen la pronunciación. Brought, brought, bought, sought, thought, caught, thought, say, pay, lay. Again, brought, bought, sought, thought, caught, thought, say, pay, lay. Como quiero, solo la segunda columna, pronunciemos. Bro, bot, so, dog, girl, dog, sing, hate, late. Okay, under, solo la segunda columna. Bro, bot, so, girl, dog, now, die, I, like. Okay, under, esta de aquí, caught. Caught. Y la que sigue, thought. Thought. Okay. Jonathan, igualmente, solo la segunda columna, Jonathan. What? Mo. So. Thought. Thought. Cold. Thought. Thought. Same. Late. Okay, estas dos de aquí. Jonathan. Matías. Broke, bolt, told, told, cold, told, said, pain, late. Very good. Muy bien. Ok, con esto terminamos los verbos irregulares. Okay, espero que esta lección les sirva mucho para trabajar con los verbos irregulares, para que sepan escribirlo y pronunciarlos correctamente cuando están en pasado y pasado participio. Ok. De acuerdo, espero que se acuerden los tips. Ya vamos a trabajar con ellos a tratar de recordarlos más adelante. All right. Ahora vamos a trabajar en ejercicios. Vamos a trabajar en ejemplos. Ok, recordamos, estos fueron los primeros que vimos, los primeros verbos irregulares. El tip era, ¿cuál era el tip? A ver si nos acordamos. Ander, ¿cuál era el tip de estos verbos para cambiar a pasado y pasado participio? Ander. ¿Cuál era el tip? ¿Cuál era la ayuda para pasarlos de presente a pasado, a pasado y pasado participio estos verbos irregulares? Aumentaron a ese. ¿Perdón? Aumentaron a ese. No. Verbos irregulares. ¿Cuál era el tip? ¿Qué usted nota en ellos? Terminan en consonante. Ok, esa es una. ¿Y qué consonante terminan? Yo quiero en T. Ok, T y D. T
Entonces, cuando tiene un verbo irregular, todos estos verbos irregulares que están terminando en T y D, para el pasado y pasado participio, quedan igual, no se cambia, ¿okay? Son idénticos. Y solo hay una diferencia con el verbo read. En presente pronunciamos read, pero en pasado lo pronunciamos read. Se escribe igual, pero se pronuncia diferente en pasado y pasado participio. Esa es la excepción. Tienen que acordarse de eso siempre. Presente read, pasado read. Read, read. Ok, so esa era la primera. O sea, ¿qué vamos a hacer ahora? Cada uno de ustedes va a escoger cinco verbos. Cualquiera, los que ustedes quieran. Van a escoger cinco y van a hacer una oración en presente, en pasado y pasado participio. Eso es lo que vamos a estar.